Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэм я икӏыгъуэ пӏалъэщ, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Илъэсым и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ хэгъуэгу щӏэплъыкӏыныгъэм и дерс хэхар итащ Жьакуэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ Хъупсырокъуэ Еленэ. Жыг хадэ гъэкӏыныр фӏыуэ зылъагъухэм гъатхэ ӏуэхухэр епӏэщӏэкӏыу зэлъэщӏагъэхьэ. Хьэбэз и унэ уардэм деж щекӏуэкӏащ мини-мисс пщащэ цӏыкӏу зэпеуэр. Тхьэмахуэ кӏуам ди республикэм и къалащхьэм лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ къеблэгъащ цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыныр щӏэзыплъыкӏ федеральнэ къулыкъум и унафэщӏым и къуэдзэ Чернышов Борис. Чернышовыр япэу правительствэм и председатель Уэз Аслъэн хуэзащ, зыуэ щыт къэрал экзаменыр зэрызыхуагъэхьэзырыр къэпщытэныгъэ лэжьыгъэхэм ирипсэлъахэщ. Иужькӏэ абы зэӏущӏэ ядригъэкӏуэкӏащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ Министерствэм и ӏэщӏагъэлӏхэм. Кравченко Иннэ и нэӏэм щӏэт къудамэм и лэжьыгъэр фӏы дыдэу зэхэубла зэрыхъури къыхигъэщащ. Мы зэман мыпсынщӏэм къимыгъэувыӏэу республикэм и цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыныр нэгъэсауэ зэрекӏуэкӏыр, ар министерствэм и лэжьакӏуэ псоми зэрафӏыщӏэри къыжиӏащ. Черкесск дэт щӏэныгъэр зэгъэгъуэтыным хухэха епщыкӏузанэ купсэм щызэхашащ Учитель года Урысейпсо зэпеуэм и хэгъуэгу ехьэехуэхэр икӏи абы къекӏуэлӏахэр районхэм щытекӏуахэращ. Иджы мыбдеж пашэ щыхъум къэралпсо утыкум ди республикэм и щӏыхьыр щихъумэнущ. Егъэджакӏуэм абдеж къыщигъэлъэгъуэпхъэщ и ӏэзагъэр, хэлъэтыр, нэхъыщхьэр аращи, сабийхэм гурыӏуэгъу зэрахуэхъур къыщигъэлъэгъуэн хуейщ. Дыкъэзыухъуреихь дунейм хухэха сыхьэтым щилъэгъуам Щакӏуэ Мусалий дыхигъэплъэнщ. Егъэджакӏуэм и урокым хухэха дакъикъэ плӏыщӏым деж къыщигъэлъэгъуэн хуейщ и ӏэщӏагъэм зэрыхуэӏэзэ дыдэр. А урокым ипэжкӏэ зэгуэрым имылъэгъуа ещанэ классым щеджэ сабийхэм зэпыщӏэныгъэ къахуигъуэтмэщ и ехъулӏэныгъэм и дэкӏуеипӏэр. Еджапӏэ уэзджынэр къожьури, ягъэунэху Жьакуэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ Хъупсырокъуэ Еленэ мыпхуэдэу ирешажьэр и ӏуэхур. Ребята, закройте, пожалуйста, все свои глаза и представьте яркое, лучистое солнышко. Апхуэдэ гупсысэкӏэ егъэджакӏуэ Хъупсырокъуэ Еленэ зи пащхьэ ит сабийхэр хишащ езым и ӏэзагъэр щагъэунэху урокыр зытеухуа и темэу Дэрэ ди узыншагъэмрэ зыфӏащам. Абдежым дэ ди фӏэщ хъуащ егъэджэныгъэмрэ психологиемрэ, методикэри къыхэлъытэжауэ абыхэм Еленэ зэрыхуэӏэрыхуэр, уеблэмэ насып яӏэщ ар махуэ къэс зи пащхьэ къиувэ сабийхэм жытӏэжу. Ауэ дэ дызыхэплъа сыхьэтыр сытым хуэдэу жыджэру екӏуэкӏа, нэхъыщхьэр аращи, щӏэблэм я фӏэщ ищӏыфауэ, добжыр дэтхэнэми и узыншагъэр псыхьыным хуэлажьэу, ар ихъумэу къэтэджмэ, дэтхэнэми и гъащӏэр зэпэщу, узыншагъэр къебэкӏыу зэрызэфӏэувэнур. Абы папщӏэ щӏэблэ къэс пасэу цӏыху ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр зэрызэхэлъыр азбару зэрищӏэн хуейр, ахэр зэрылажьэмрэ зэрызэпхахэмрэ егъэджакӏуэм щӏэблэм гурыӏуэгъу яхуещӏри, итӏанэ яхэупщӏыхьурэ урокыр щӏегъэбыдыхьыжыр. Хъупсырокъуэ Еленэ щагъэунэху махуэм дэщӏыгъунхэу, дэгузэвэнхэу Жьакуэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ гуп къэкӏуахэщ, фӏыкӏэ гугъэхэу, тепыӏэ ямыӏэжу кӏэлыдорым дэтахэм ящыщ зыщ Мамхэгъ Марадэ. Ленэ илъэс куэд хъуауэ, япэ дыдэ лэжьэн здэщӏидзар ди школыращ, илъэс бжыгъэ хъуауэ дызэдолажьэри, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэм пэрымыувами, сыт хуэдэ лэжьыгъэр имыгъэзэщӏами, а лэжьыгъэ игъэзащӏэр и кӏэм нимыгъэсу, и мурадыр къемыхъулӏэу зэи игъэтӏылъакъым. Икӏи нобэ дыщогугъ Ленэ и ӏэщӏагъэм зэрилажьэм хуэдэу, и ӏэщӏагъэм къилэжьар дригуфӏэу, къалъыту, къапщыту дыкӏуэжыну, хуэфащэр къилэжьу. Егъэджакӏуэр урок яритым и лъэныкъуэ куэдым щӏэблэр щыгупсысэфу зэригъэсэным толажьэр, абы папщӏэ хэти и пащхьэ карточкэ цӏыкӏухэр илъщ, абдеж щыгъэнэӏуа упщӏэ зэхуэмыдэхэм жэуапхэри щратыр, щыуа-щымыуами щхьэж илэжьар кърегъэӏуэтэжыр, итӏанэ абдежхэми я жэуапхэри зэпалъытыжыр. Апхуэдэ къабзэу егъэджакӏуэм сабийхэм гурыӏуэгъу ящещӏыр хэти и ӏэпкълъэпкъыр зэкӏужу ипсыхьыныр. Гъэщӏэгъуэныр аращи, щысыкӏэр, зекӏуэкӏэр, ӏитӏкӏэ е зы ӏэкӏэ ӏэмпӏэхэр зехьэн зэрыхуейри яхуеӏуатэр. Мы дызыхэплъа урокыр псынщӏэ дыдэу иухами, егъэджакӏуэм куэд хузэфӏэкӏауэ дэ добжыр. Егъэджакӏуэхэри жюрири зэбгрыкӏыжа нэужь, Хъупсырокъуэ Еленэ уэху жыпӏэжауэ пӏэрэ жытӏэу дыщеупщӏым, мыпхуэдэу гупсысэн щӏидзащ. Псори тэрэзу сщӏауэ пӏэрэ, зыгуэрэ дэзгъэхуауэ пӏэрэ, зыгуэрэ сщыгъупщауэ пӏэрэ, мытэрэзу зыгуэрэ жысӏауэ пӏэрэ, мытэрэзу сыувауэ пӏэрэ, жоуэ мис ахэр зоуэ си щхьэм иджыпсту зэуэ зэрегъэзахуэ. Псори ӏуагъэкӏуэтри, бжэ хуэщӏакӏэ тӏэкӏуи фызэпсэлъэжа, уэри упсэлъа, езыхэми зыгуэрэ къыбжаӏащи. Тӏэкӏу щэхуми къыбжаӏар сыт, уэ жыпӏар сыт? Езгъэкӏуэкӏа урокым теухуауэ упщӏэхэр къызатащ. Урокым и пэм дей сыт дэтхэнэрей егъэджакӏуэми целхэр егъэувхэ. Ахэр згъэзэщӏэфа, сымыгъэзэщӏэфа къызэупщӏахэщ. Сэ зэрызгъэзэщӏар наӏуэщ, сыту жыпӏэмэ, сабийхэм я жэуапхэмкӏэ, сабийхэр зэрылэжьамкӏэ. Гурыӏуэгъу фызэхуэхъуу. Гурыӏуэгъу хуабжьу дызэхуэхъури, сабийхэм жысӏэр къагурыӏуэу, езы цӏыкӏухэм я нэмкӏэ жаӏэну зыхуейр къызгурыӏуэу, хуабжьу тыншу садэлэжьа сабийхэм. Урокым и кӏэм дей-тӏэ езыхэм къахьа ехъулӏэныгъэхэмкӏэ, мис ахэмкӏи псомкӏи наӏуэ хъуа, урокыр сэ къызэхъулӏауэ собж. Сабийхэм дауэрэ уакъыхэплъа? Мы сабийм нобэ и сэбэп къызэкӏакъым, мис мы сабийм нобэ и зэран къызэкӏауэ жоуэ зы сабий щӏэсакъым. Псоми я пщэ ислъхьар ягъэзэщӏа, ауэ хуабжьу сабий къыхэжаныкӏа цӏыкӏу яхэтхэщ. Аминэ, урокым и кӏэм сызэрегупсысамкӏэ, мы сабийм имыцӏыхум дунейм зыгуэрым тету къыщӏэкӏынукъым, мыбы жэуап зритыфын, зримытыфын упщӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынукъым, жысӏэу мис апхуэдэу хъыджэбз цӏыкӏур лэжьа. Абы и пэм исащ Амир жэуэ щӏалэ цӏыкӏу. Ари апхуэдэ къабзэу урокым лэжьа. Сабийуэ хъуам сахуэарэзыщ сэ. Тхьэм ирещӏэри, сыт хуэдэрей егъэджакӏуэми апхуэдэущ и урок къэс зэриухын хуейр, щехъулӏащ Хъупсырокъуэ Еленэ и урокым. Уи цӏэр фӏыкӏэ жауӏэ, Ленэ. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс етӏуанэ хъуауэ цӏыхуцӏэ зиӏэр зыгъэгумэщӏ уз зэрыцӏалэр къомыуэлӏэным пэщӏэт вакцинэр ялъэгъэӏэсыныр щокӏуэкӏ республикэм и хэгъуэгу псоми. Апхуэдэщ Хьэбэз районри. Абы хыхьэ Ботэщей ФАП-м и деж вакцинэ хэлъхьэныр зэрекӏуэкӏыр щӏиплъыкӏащ ди тесых гупми. Зэманыр ипэкӏэ мэкӏуатэр, абы къыдэкӏуэу цӏыхухэр мы узыфэм зэрыхущытым, вакцинэм ехьэлӏауэ я зэхэщӏыкӏым зехъуэж. Ар наӏуэ пщохъу уахыхьэу уапсэлъылӏа нэужь. Ботэщей, Бэвыкъуэ, Хъумэрэн цӏыкӏу жэуэ къуажищыр къызэгъэбыдылӏауэ дохутыр пщэрылъ мыпсынщӏэхэр зыхь Астэжь Асият зэрыжиӏэмкӏэ, езыр-езыру вакцинэр зыхезгъэлъхьэнщи, си щхьэр схъумэжынщ жэуэ еувалӏэу къакӏуэхэр нэхъыбэ мэхъу. Ауэ цӏыхуищэ, щитӏ жыхуэтӏэ бжыгъэхэр мащӏэ дыдэщ, узыфэм упэщӏэтыфын папщӏэ къуажэдэсхэм я процент блыщӏым вакцинэр яхэлъхьауэ щытын хуейщ. Зыдэкӏуэхэми яжызоӏэ вакцинацэ зэрытщӏын хуейр, ар арыншэу мы узым зэрытемыкӏуэныр, узыр зэрыхьэлъэр яжызоӏэ, езы дыдэхэм яцӏыху, е и дэлъху, е езым езымрами, и ӏыхьлыкӏэрэ къызэреуэлӏакӏэ, къызэреуэлӏар ар гукъеуэкӏэ ӏэджэми яраха, иныкъуэхэми мыхьэлъэми. Хьэлъэ ӏэджи диӏахэщи, цӏыхухэр къытхуокӏуэхэ, мис ноби къетшэлӏахэ. Апщыгъуэм Хьэбэз дгъакӏуэу щытащи, иджы къуажэ къэскӏэрэ къатшэурэ вакцинэр морозильникэм илъу ди эпидемиолог врачым къытхуешэри яхыдолъхьэ. Махуэ къэси хэфлъхьэфу щытщ. Махуэ къэскӏэрэ хэт ищӏэн, ауэ цӏыху зэхудошэсри, тхьэмахуэм тӏо-щэ къыдогъэблагъэ. Хьэбэч Лизэ и щхьэ и унафэ ещӏыжри, езым и гум къищтэу дохутырхэм я деж къекӏуэлӏащ вакцинэр зыхригъэлъхьэну. Ныбжь щыуиӏэкӏэ медицинэм и лъэкӏыныгъэхэр къэбгъэсэбэпмэ нэхъыфӏу ебж абы икӏи къыхегъэщ мы зэман кӏэщӏым къриубыдэу хьэлъэу сымаджа куэд и нэгу зэрыщӏэкӏар, а псом и гупсысэхэри зэрахъуэжар. Адрейхэми апхуэдэ къабзэу яжызоӏэ, ущӏэшынэн пари зыри хэлъкъым. Адрей гынхэм хуэдэ къабзэ ахэри. Сэ къызэрызгурыӏуэр ара, сэ сызэрегупсысыр ара. Щхьэхуэу хэкӏауэ си нысэр сымэджа, ар зэрыхъуари нэгъуэщӏари слъэгъуа, и абы иужькӏэ апхуэдэу Алыхьышхуэ дакъыхуомыгъанэкӏэ, жьы дыхъуа, жьы ущыхъуакӏэ укъралъэфэкӏыу быным ари тэрэзкъым, ари фӏыкъым. Щӏалэр щӏалэ жьыр хъуащи, и щхьэм хуэсакъыжын хуей. Вакцинэ хэлъхьэныр зэманкӏэ кӏыхьлӏыхьу щыткъым. Дакъикъэ бжыгъэкӏэ зэфӏокӏ. Абы и пэ къихуэу давлениер къапщ, иужькӏэ сыхьэт ныкъуэ хуэдизкӏэ цӏыхум и щытыкӏэр, плъыржьэр къритмэ щӏаплъыкӏ. Ауэ зэкӏэ зэфӏэкӏкъым. Нобэ зыхэзылъхьахэм махуэ тӏощӏрэ зырэ блэкӏа нэужь иджыри зэ къытрагъэзэнущ. Дауэ уэ уеплърэ, жари къыщызэупщӏкӏэ, сэ ара жысӏэр. Си анэр хезгъэлъхьа. Анэм нэхърэ нэхъ блыжи хэт уиӏэ жызори, и сэри зыхэслъхьа. Температурэ зиӏаи сиӏакъым, хьэлъэу переносить зыщӏаи щыӏакъым. Зэрыщытыр ара, онкологие зиӏэри хэтлъхьа. Зи почкэ мылажьэм езым хуейуэ япэ иту щыгъуэ жиӏэу хэтлъхьа. Нэхъыжь дыдэу къуажэм дэсу Бэвыкъуэ щыщ 86 лет хъууэ абы и хэтлъхьа, зыми температурэ иӏакъым. Фӏы дыдэ цӏыкӏуу переносить ящӏа. Жэщ махуэ ямыӏэу къегъэбыдылӏа къуажищым щыпсэухэм я узыншагъэр хъумэным хуэлажьэхэм къинэмыщӏауэ, махуэ хэха иӏэу къокӏуалӏэр дохутыр-эпидемиологыр. Цӏыхухэм япсалъэу, я щытыкӏэм кӏэлъыплъу, мы уз зэрыцӏалэм ехьэлӏауэ зэрыдунейуэ щекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм хигъэгъуазэу, цӏыхухэм я зэхэщӏыкӏырщ нобэкӏэ я узыншагъэри къэзыхъумэныр. Нобэ мэлыжьыхьым и тӏощӏым ягъэлъапӏэр донорхэм я лъэпкъ махуэщӏыр. Япэ дыдэ анэ хъуа бзылъхугъэр къригъэлу и лъыр ихъуэжауэ щытащ Петербург щыщ дохутыр Андрей Вольф. Ар къыщыхъуар 1192 гъэрщ, апрелым и тӏощӏым. Абы лъандэрэ къэралым щагъэлъапӏэр лъы зытхэм я лъэпкъ махуэщӏыр. Иужькӏэ 1100 гъэм австрийскэ дохутыр Карл Ландштейнер къыщӏигъэщащ лъыр гупкӏэ гуэшауэ зэрыщытыр. Урысейр къапщтэмэ, илъэсым цӏыху мелуанрэ ныкъуэрэ лъы зыт донорхэм хуэныкъуэщ. Цӏыху мелуан бжыгъэм я гъащӏэр къезыгъэл, я узыншагъэр зэтес зыщӏыж псоми нобэ я лъэпкъ махуэщӏщ. Адэкӏэ феплъ дунейм и щытыкӏэнум, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏи къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ, метрих напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж Махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуз хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Радость бывает разной. Но повод для нее один. Скидки до 80% в 585 золотой. 585 золотой. Дарите эмоции. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Продается дом в ауле Псыш по улице Шанова, 11. Участок 11 соток, имеется времянка, гараж, хозпостройки, садовые деревья. Цена 3 миллиона рублей. Торг. Телефон 8 938 028 89 37. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Пискор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебелдиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районда яңы социаллык манелиги болгъан меканнабын къурулысы башланякъ. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаЗ-ааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла егьи амгӏвақәа рыъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Утро. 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 Утро – это когда просыпается солнце. Утро. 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 Утро – это аромат свежего кофе. Утро. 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 Утро – это прилив бодрости и желание творить. Это не туфли, это какое-то чудо. Посмотри, я вообще, я в восторге. Эти сережки сегодня одену. Доброе утро! Да. Доброе утро! Утро – это улыбки и радость. Утро. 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 Доброе утро приносит добрый день. Не пропустите «Утро России» Карачаево-Черкесия. Зы гъатхэ махуэм гъэр егъашхэ жыхуиӏэм тету, хуабэмэ къызэрыуэ цӏыхухэм щӏым елэжьыныр зратыжащ. Мы махуэхэм увыӏэгъуэ иӏэкъым Али-Бэрдыкъуэдэс Къущхьэ Инуси. Абы и гъатхэ ӏуэхухэр зэрекӏуэкӏымрэ зэфӏих лэжьыгъэхэмрэ фыщеплъ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Илъэс бжыгъэфӏ хъуащ Къущхьэ Инус щӏэгъэхуэбжьауэ щӏыгум зэрелэжьрэ. Щӏы-анэм къыдит хъугъуэфӏыгъуэ псори къегъэсэбэпыф жыпӏэмэ, ущымыуэну аращ. Жыгхэр къапщтэмэ, ар мин бжыгъэкӏэ къегъэкӏ, пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэхэр куэд дыдэу зэщхьэщыкӏыу щыболъагъу, иджырэ къэс хуабапӏэхэм мыхъумэ къыщымыкӏахэри, дэ жыг лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэри хэтыжу. Ди лъэпкъым нэхъыбэу къыдекӏуэкӏыу щытар мыӏэрысэ, кхъужьӏэрысэхэращи, щӏымахуэ мыӏэрысэ къудейуэ лӏэужьыгъуэ пщыкӏубгъу зыӏэригъэхьэфащ. Нэхъыфӏ дыдэу щыӏэу ящӏыр къекӏуэкӏыр нэхъ садыфӏу, нэхъ ину къекӏуэкӏыр щыӏэр Сосощӏхэ. Ар псори абы пэмыщӏу клубникэ къызогъэкӏ. Абы пэмыщӏу минищ, миниплӏым нэс малинэ хэслъхьа, нэхъ сортыфӏу щыӏэу хъуар. Ари илъэс бжыгъэ хъуа абы узэрелэжьыр? Ар илъэс бжыгъэ хъуакъым, нэгъабэ щӏэздзауэ иджысту гектарищым нэмыс хэслъхьа. Мокӏэ зы гектар малину хэслъхьа. Псори пщэфу, псори уиӏэу, нэхъ сорт нэхъыфӏу щыӏэхэр ахэр сощӏ. Жыг гъэкӏыныр ӏуэху цӏыкӏу ӏуэхушхуэщ. Абы къыпыкӏэ пхъэщхьэмыщхьэхэр ӏэфӏу, я дахагъкӏи нэр игъэгуфӏэу, жыг лъабжьэри, къудамэхэри узыншэу къыдэкӏуеин папщӏэ, куэд дыдэ епщӏылӏэн къыпхудохуэ. Инус жыг къигъэкӏ къудейкъым, атӏэ хущӏокъу ар зыщэхуу хэзысэхэми къазэрыдэхъуным, щӏэныгъэкӏэ, ӏэмал зэхуэмыдэхэмкӏэ ядогуашэр. Мис мыбдежым цӏыхуу нэрыбгэ пщыкӏутху, нэрыбгэ тӏощӏым нэскӏэ махуэ къэсыхункӏэ щӏымахуэм къинэмыщӏкӏэ мэлажьэри, апхуэдэу щытщ. Абы нэмыщӏу Крымым къикӏауэ Ростов, Красные Сады, Славянск на Кубани къикӏауэ специалистхэм окулировать зогъэщӏ, почкэхэр зогъэгъакӏэ, ахэр псори по договору Пыщӏэныгъэ яхууиӏэу ахэм. Нтӏэ. Митко Ольгэ Къардэныжь станицэм къикӏащ. Мыбдеж къыщагъэкӏа жыгыщӏэ цӏыкӏухэм зыри хэмыгъукӏыу, бэлыхь куэди думылъагъуу хеубыдэр, жеӏэр абы. Сыту жыпӏэмэ, ди хэгъуэгум и щӏыгулъ пшэрым къыщикӏыкӏащ, адэкӏи щӏыгу хъуэж хэмыту тыншу зеужьыр. Ольгэ езыр сабий садым и лэжьакӏуэщ, жыг хадэ гъэкӏынми зритыжыну мурад ищӏащ и къуэрылъху-пхъурылъхухэр къыщыхъум. Ахэм щӏым къыхэкӏа, уи ӏэкӏэ хэпса жыгым къыпыкӏа пхъэщхьэмыщхьэ узыншэ яшхыу къызэрытэджын хуейр къыгуроӏуэр. Езы Инус и гуапэу иропсалъэ, мыбдеж къакӏуэу зэ жыг е мэракӏуэхэкӏ зыӏэрызгъэхьахэр етӏуани ещани къызэрытрагъэзэжым. Абыкӏэ наӏуэ пщохъу илъэс бжыгъэ хъуауэ узыпэрыт ӏэщӏагъэм уасэу иӏэр. Мы махуэхэм дэ увыӏэпӏэ диӏэкъым. Жыгым дыкъыхэкӏмэ, мэракӏуэм дыхохьэ, мэракӏуэм дыкъыхэкӏмэ, клубникэм дыхохьэ, апхуэдэурэ долэжь. Мэракӏуэр, мамкъутыр къэгъэхъуным Къущхьэ Инус жыг гъэкӏыным япэж иужь ихьауэ щытащ. И теплъэкӏэ, и ӏэфӏагъкӏэ, и инагъкӏэ, бэвагъкӏэ зы лӏэужьыгъуэ къыхихауэ ноби абы тетщ. Мэракӏуэр япэу хъухэм ящыщщи, и тхьэпэхэр баринэу къызэщӏэрыуагъэхэщ, и кӏыхьагъкӏэ зэрыщӏэхъумэ псыпс фӏыцӏэми къалэн бжыгъэ егъэзащӏэ. Удз къызэрытримыгъакӏэм къинэмыщӏауэ, абы щӏиубыдэ хуабэращ езы мэракӏуэхэм ӏэфӏагъ ин къыщӏэзгъэхьэр. Абы уфӏэкӏыжынщи, щыщӏыӏэ дыдэхэм деж и лъабжьэри хъума мэхъу. Апхуэдэу кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэмкӏэ зэхэухуэнащ мэкъумэшыщӏэм и гъащӏэр. Гъэм и сыт хуэдэ зэманми и ӏуэху ӏыхьэ щилэжьыжу къекӏуэкӏыу, бжьыхьэ хъуамэ, и гуэн изу къыщӏэкӏыу. Ещар Муминат, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз и унэ уардэм и деж щекӏуэкӏащ 1591 илъэсым и мини-мисс епщыкӏутӏанэ район конкурсыр. Ар теухуащ сабийхэм я творческэ зэфӏэкӏхэр егъэфӏэкӏуэным, зегъэужьыным. Мы конкурсым куэду къыщӏегъэщ сабий зэчиифӏэхэр. ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏым и гъусэу къихьащ икӏэрейуэ щыӏам текӏуэныгъэ къыщызыхьауэ щыта Куэшхьэблэдэс мини-мисс Амирокъуэ Эмилие цӏыкӏу. Абы и уэрэдми псоми ӏэгуауэшхуэ хуаӏэтащ. Черкесия, душа моя, а я твоя, черкешенька. Цӏыкӏухэр къызэрихьэну номерхэм теухуа пхъэидзэр зэфӏэкӏащ. Нану ӏущыцэхэр итщ утыкум я номерхэр я ӏэм фӏэлъу Лӏымаху Зарэ, Бэдракъ Иланэ, Чэнджэщауэ Алинэ, Итляшевэ Эделинэ, Сатыршы Аишэ, Къардэн Эдерэ сымэ. Ахэр къикӏат Али-Бэрдыкъуэ, Зеикъуэ, Куэшхьэблэ, Псэукӏэ Дахэ, Кызыл-Юрт, Инжыджышхуэ къуажэхэм. Пщащэжьейхэм къапэщытт зыкъэгъэлъэгъуэныгъэу плӏы. Визитная карточкэкӏэ зэджэ япэрей номинацэм и деж щхьэж и лъэпкъ, и къуажэ, и жылэ ятеухуа зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр ирагъэлъэгъун хуейт жюрим хэтхэм. Жюрирати актер, къэфакӏуэ, уэрэджыӏэ зи ӏэщӏагъэу нобэрей республикэ утыкум иту лажьэ цӏыху цӏэрыӏуэ защӏэт. Жыпӏэнумэ, зэпеуэныгъэр нэхъыбэу зэрекӏуэкӏар урысыбзэщ, ауэ адыгэбзэкӏэ ягъэлъэгъуахэм щыщщ мы къыкӏэлъыкӏуэ пычыгъуэхэр. Къау-къау щыкъакъэу, къау-къау щыкӏэцӏу, къаджэдыкӏэ щыгъуалъхьэу, гупкӏэ мэш щыщахым, и лъэхъэнэм сыкъалъхуащ. Щӏэплъыкӏыныгъэм хэтахэм я зэчийр къыщыщӏагъэщащ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ хэт нэхъыфӏу къэфащ, хэти и фащэр зэрыхузэфӏэкӏкӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэну игъэщӏэрэщӏащ, хэти дахэу уэрэд жиӏащ. Мы конкурсым сызэрыхэтыр си гуапэ. Слӏо иджысту пщӏэнум щытӏэгъахэмкӏэ? Сыкъэфэну. Сабий гъэсапӏэм улэжьэныр ар зимыуасэ дунейм теткъым. Сабий джэгуакӏуэ, ахуэдэхэм пшэмым къытемыукӏытыхьыну сабий къэтшащи, догугъэ япэ увыпӏэ къэтхьынкӏэ. Мыпхуэдэ зэпеуэхэм сабийм къыхуихьращи, цӏыкӏу щӏыкӏэ къызыхэкӏа и лъэпкъым иӏэ щӏэнхабзэ, гъуазджэ хъугъуэфӏыгъуэхэр ящӏэу, ягъэзащӏэу, утыкум зыӏыгъыкӏэ дахэ иӏэу. йосэ. Арати, 1991 илъэсым я мини-мисс титулыр хуагъэфэщащ Али-Бэрдыкъуэдэс Лӏымаху Зарэ цӏыкӏу. Шэч хэмылъу къыдэкӏуэтеймэ, мыхэр къащхьэпэжынущ, уеблэмэ ӏэщӏагъэм мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр зыхуэхъун яхэтынкӏэри хъунущ. Зыдихьэхым хуиӏэ лъагъуныгъэр нэхъри щӏегъэхуабжьэ сабийм фӏэгъэщӏэгъуэну. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортымрэ узыншагъэмрэ и махуэщӏым теухуауэ республикэм щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэм я къэухьым иту Ботэщей дэт Нарт спорткомплекс иным щекӏуэкӏащ боевой бэнэкӏэ зэуэкӏэ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэм я фестиваль. Зэпеуэныгъэр зэрекӏуэкӏам кӏэлъыплъащ ди тезых гупри. Ботэщей а апрель пщэдджыжь дыгъэпсым и гъусэу мы спорт комплексым и бжэӏупэми дэз хъуат ди хэгъуэгум и район зэхуэмыдэхэм къарыкӏа бэнакӏуэ щӏалэщӏэхэр. Лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏауэ ди республикэм исхэм ящыщхэр куэдащ, пэжыр жыпӏэнумэ, мыбы нэхъ мащӏэ дыдэу щыӏар жагъуэ зэрыхъунти адыгэхэрат. Ди къуажэм мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ ипэ дыдэ йокӏуэкӏ. Республиканскэ мыхьэнэ иӏэу ара зэрыжаӏари, Тхьэм куэдрэ мыдей къригъэкӏуалӏэ апхуэдэ къабзэу сабийхэри нэгъуэщӏ ику иту щыт щӏалэхэри нэхъыжьхэрикӏ. Мыр щапхъэ яхуэхъуу адрей къуажэхэм, адыгэ къуажэхэм сыхуейт, сабийхэм я узыншагъэр нэхъри быдэу ищӏу мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм. Адыгэ сабийр мащӏэу къекӏуэлӏа, ди жагъуэ зэрыхъущи, нобэр мыпхуэдэу щытми, къыкӏэлъыкӏуэ махуэхэм, зэхуэсыгъуэхэм и дей фыкъеблэгъэну, мыпхуэдэ мероприятиехэм фыхэтыну фыкъыхузоджэ. Урысей Федерацэми Къэрэшей-Шэрджэсми я гимнхэр къеуа нэужь, мы ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏ Минспортым и лӏыкӏуэхэмрэ Хьэбэз район администрацэм и къулыкъущӏэхэри яхэту къызэхуэсахэм яхъуэхъуащ спортыр гъащӏэ мардэ щӏалэгъуалэм яхуэхъуну, спорткӏэ узыншагъэкӏэ пэрыту я гъащӏэр ирахьэкӏыну. Всех вас приветствую на этом ежегодном празднике здоровья. Нобэрей махуэщӏым согугъэ псори фыщыгуфӏыкӏыу. Мыбы къекӏуэлӏэну хуея бэнакӏуэ щитхум щыщу къэкӏуэфар щищым нэблагъэращ, си гуапэу сывохъуэхъу бэнэкӏэ зэхуэмыдэхэм дихьэххэмкӏэ фызэрызэхуэзэмкӏэ, нэӏуасэ фызэрызэхуэхъумкӏэ, ныбжьэгъущӏэхэр къызэрывгъуэтымкӏэ. Спортым и дежи, гъащӏэм и дежи ар мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ, аращи, зыхуэфащэ дыдэхэр япэ ищыну сывохъуэхъу. Каратэ, тэквондо лӏэужьыгъуэ цӏэрыӏуэхэм нэмыщӏу Европэм, Америкэм куэду щызэлъащӏыса боевой зэуэкӏэхэм ящыщщ миксфайт жыхуиӏэу Урысейм куэд мыщӏауэ къыщащта лӏэужьыгъуэщӏэр. Спортивный миксфайт, он вообще молодой вид спорта в России. Спорт миксфайт жиӏэмэ, езым и фӏэщыгъэцӏэми къегъэлъагъуэр мыр бэнэкӏэ зэхэпхъа жиӏэу аращ. Мы бэнэкӏэщӏэр 2017 илъэс лъандэрэ урысей спорт бэнэкӏэхэм къахыхьауэ щытщи, ныбжь щӏалэ зэриӏэм къыпэмынэу дихьэххэр куэд дыдэ хъуащ. Мы лӏэужьыгъуэм фӏагъыу кӏэрылъыр аращи, экипировкэ зэхуэмыдэхэмкӏэ спортсменым и щхьи, и ӏэфракӏи, и лъэгуанжьи ехъумэ. Сытми, апхуэдэу удынхэм щыхъумауэ зригъэсэн щӏэзыдзэ ныбжьыщӏэм нэхъ тегушхуауэ адэкӏэ пещэр тренировкэхэмрэ утыку ихьэнхэмрэ. Бэнэкӏэ спорт лӏэужьыгъуэхэр иджырей зэманым хуабжьу дэнэкӏи щызэлъэщӏыса ӏуэхугъуэщ, зэпымыууэ ӏуэхум пылъым пэкӏуэ зэриӏэр нэрылъагъу къещӏ, цӏыхуу боевой бэнэкӏэхэм дихьэххэм къахэкӏахэм къэралыбэ турнирхэр къызэрахьэр, абы дихьэххэм я бжыгъэр кӏуэ пэтми зэрыхэхъуэр. Багов Али хуэдэу сыхъуну сыхуей. Сэ олимпийскэ чемпион хъуну сыхуей. Али Багов щызауэм сэ радоваться сыщогуфӏыкӏ. Арати, Спортымкӏэ министерствэм и хьэрычэткӏэ Ботэщей щекӏуэкӏа мы республикэ зэпеуэхэм хэтащ илъэсихым ит щӏалэ цӏыкӏунитӏэхэм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏухым нэса ныбжьыщӏэхэм я деж щыщӏэкӏыжу. Апхуэдэу ныбжь зэщхьэщыдза зиӏэхэр зэрыгурыӏуэгъуэщи, хьэлъагъ зэхуэмыдэхэми хиубыдащ икӏи абы къыхэкӏкӏэ ахэм я бжыгъэр хыщӏым щхьэдэхт. Дауэ щымытми, гулъытэншэ ящӏакъым япэ увыпӏэхэр къэзыхьа спортсменхэр, псоми къалъысыжащ я кубокхэри, щытхъу тхылъхэри, медалхэри. Апхуэдэ нагъыщэхэр дяпэкӏэ къазэрыщхьэпэжынур ящӏэ бэнакӏуэхэми. Псоми фӏыщӏэ хуащӏащ мыбдеж зи мылъкукӏэ турнирым зыщӏэзыгъэкъуахэм. Спортымкӏэ министерствэмрэ абы и къудамэм хыхьэ Текӏуэныгъэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэу Черкесск къалэ щылажьэ комплекснэ спорт еджапӏэм и директор, ММА бэнэкӏэмкӏэ дунейпсо чемпион Кубанов Азэмэт сымэ. Къардэн Заремэ, Шыбогъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.